tal amigos de YouTube? En esta ocasión es un video para instalar un equipo de sonido de carro en casa, un auto. Este es el equipo por instalar: un amplificador American Bass de 300 watts RMS que alimentará esta punch de 12 pulgadas, doble bobina, de bobina sencilla. Lo vamos a instalar. El que alimenta los agudos es un Crossfire de 160 watts a 2 canales. También tenemos un epicentro, un Dayfire. Pues acá están los medios. No es mucho pues lo que consta mi sistema. Aquí ya está instalado el amplificador para abajo, el American Bass 300 watts RMS. Ahora hay que configurarlo para que no se escuche la voz. El crossover, como este no es especialmente hecho para abajo, pues el crossover no está muy bueno que digamos, ¿verdad? Aquí en este también lo hice yo, se puede configurar. Era de otro ampli, pero ahora me sirve para el bajo. Escuchen. Ya se fue toda la voz. Lo que queramos escuchar, ¿verdad? Escuchen nomás. Muy bien. Están instalados los medios. Escuchen. El sonido. Ahorita les mostraré un demo, a ver qué tal suena. Bueno, ha llegado la hora del demo. Tal subwoofer, amplis, muy bien. Vamos a darle. How you gonna hate on me in the club? Nigga, I ain't even in the club. I'm sick, throw up this line. Money, I got it, bitches ain't probably that to me. Yeah, they buy it, masterpiece. Too many albums unreleased. Shit in my closet, Louis Vuitton, and bloody bottles. Bitches spot 'em, yeah, I'm style. I take a pot of blood, no mileage, yeah.
It's all that California man, go to my life. Baby, I know what the bitches like. Farmer, swerving, make the jet ski do a hurdle. Use a motherfucking turtle, knock him down like Birdo. Straps on my side like Urkel. Boy, I hurt you. Straight face purple. Niggas wanna talk, but you can't hold words. These Converse, yeah, all black. I'm that nigga. You just a nigga. One more, yeah, I'ma be big. Don't call me ticker. Jack the Ripper. Rip these beats and I eat you. I'm done. Bueno, ahí está. Suscríbanse, denle like. Si les gustó el video. Nos vemos para la próxima.